Gak pernah jemuran, sekali jemuran langsung parah banget. Padahal awalnya kecil, memang gak bisa disepelein sih kalau jamur. Tapi maminya gak bakal bisa diem. Dan hasilnya udah cantik ini lagi sekarang. Sekarang ada Antiska Bias Plus Nano Aerosol. Antisipasi dingin, Anabul lebih nyaman dibanding spray atau oles biasa. Nano Aerosol lebih praktis, higienis, nyaman, dan ada cooling sensationnya. Harusnya di spray secara langsung. Tapi kucing-kucingku tipe yang takut kalau ada spray. Jadi tetap aku akalin spray ke kapas, totol-totol ke bagian yang berjamur. Jangan pernah sepelein dari yang mulai cuma garuk-garuk, dicek sekarang. Kalau enggak, kamu bakal ketular dan ini gatel banget. Dan ini sudah aman jika tidak sengaja terjilat. 2 kali lebih banyak dan pastinya lebih hemat. Dan sekarang resmi launching, saatnya rawat kulit Anabul dengan cara yang lebih modern, lebih aman, dan lebih nyaman.